Ini pahlawan ke kekuatannya. Oh, bener. Cang bersesai kita. Yén kéné, yén turun kandang cai. Ningang itu. Nyak bisi kedar, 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 kedar. Poingan itu. Titiang, titiang tangkil itu, titiang tangkil. Ayo, poingan itu tunaning. Kalian nuri, sampun cilkil rakyat pati. Sampun sayaga, titiang, sampun sayaga. Durus satu, durus. Bek bumi tambah tu. Ah, jadi zaman si bagus, eh. Durus, durus, benar, Ratu. Raden. Iya, iya. Iya. Ngudur iku angkur siwi. Apa tejo bayu muangakan. Ya, itu gue jak mengejaran puniki jangan kami itu. Lintang terang kanda. Oh, tekening surya candra natanana. Kami punika. Tahu gue punika isin langit ya. Ampun yang borot mangke tu. Iwala yatna yatna pingane kemaputri. Nggih. Lampah itu. Rakyana pati natanana. Durus, durus, sayaga, sayaga titiang. Yén biasané yén ada arep nini ngoyong besik, ajan ngoyong besik sing léklék di ngoyong. Yang tangan toya itu tu. Kemudian diajak cilik. Ci jani sujatiné ada dagang saté dini sujati. Yén sing idang ada pedagang saté. Wah, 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 di pemurah. Mana saté cilik? Iki celeng ledu. Celeng juara, bukan sebulan lalu di kepala pun kalah lah. Iki kari dok bicara. Nu hidup. Nggih, bawa ke tampak aja udah celeng ledu. Nika mula ampun cahipun. Ayo. Ci sisan corona apa kéngkén? Iya, Bun. Yén nadan, ci. Kampret tu. Kampret. Iya. Ci. Ya. Untung tu. Sing warga dan, ci. Dan nika. Bret, mai ci, Bret. Nah, masih, masih. Mai. Masih. Ah, ini wan tugas gedé deh. Dari pemiring. Ah. Ngiring kita masalah. Né kéngkén inget dia. Lagu dulu ngasih. Ya. Ya. Oh. Kemudian dia manggil. Ingatan ci. Kampret. Yén buat kan apal-apal lo, kena korang ada. Kampret, warto ci, mesti tawang kangkan ci. Ya. Hei. Ah, ya, hei. Kéngkén ya. Jangan itu gila-gila. Nah, jangan mulut-mulut. Jangan di bumi sini. Kadén jang, kadén jang, kan kéné tu. Hei, Ci! Né 50 tali dong, jang lu biang mati saté. Itu alih 50, kéngkén. Jauh nih, gua Pemasan gerit kéné, paté dengan gajih, kéngkén. Apa ada kau beli baca sengit bangka, bohong. Sedang rumah, Jok. Hah? Sedang rumah. Eh, warto, ci, kan kaken, ci. Aro, ci, mangalih gaé numpang. Tang malun, ci, ngoyong dini, baru. Bangun. Sudah, tu. Oh. Kena bangun, tu. Bangun, ayo, Jok. Kena bangun. Ayo, ayo, kena bangun. Bangun, bangun. Kena bangun, tu. Bangun. Apa datang bangun? Bangun iring benu jani meliang-liang ini di tanah. Yo. Ya. Oh, itu, oh, itu. Udah beli bodoh macam corona. Itu. Orang itu, orang itu. Wau nih. Atur lemu lagi ini. Ngegak! Mangkin dumun. Kawinan Ida Mangku Dwi. Prapta pedek sangkalawan Ida Raden. Ah, ya to kan wau. Pandai titiang makueh ngumasak kumitan sekadi bocok. Céléng, ngantos racun ipun marupa. Ah, apa jadiné lupa nasib. Kecaling. Kecaling. Nasib isi lapangan. Oh, ini cara Bob Marley. Rencangan Ida Betari Durga, ucap. Boleh, titiang nakénin ipun Gusti Patih. Wéh, nyén rencangan Ida Betari Durga, mula kautus olih Ida mangda nyakit bumi dini di Kalingga. Punika mawinan titiang tangkil kok késon. Jaga matur anu Palungguh Kori Déwa. Dong awin ci pedek tangkil ring ajeng bena. Patut ada titiang adin-adin titiang nyaman titiang puniki. Kumande di Kéwala kéné, Mak. Mapan anu pisaman sira naru singing mriwentaning jagat Kalingga pura. Ya. Mapan ning ulun Rakyana Patih ngadu pinaka pangambang-ambang jagat di wontening jagat Kalingga. Wantah patut iraga pinaka tabang wijang jagat Kalinggané. Sapunapi raja pangkit. Mapaning ulun Rakyana Patih sampun paweh apedek tangkelawan sira. Begawan Depuriana mangaran Empu Purwa Natan. Inggih, Ratu. Punapi niki paida ring Ida? Sapunapi wénten piteket-piteket Ida Prabu Rumangga Brahmana. Dados sekadi sekar tunjuk ke puncak. Kadi sapunika prabawan Palungguh Gusti kadi mangkin. Sapunapi? Yén monto yadnya, kudang yadnya kabéh kumpul majalan. Nu mesti raga nepuk tematan jagat Kecamatan. Nggih, duaning patut. Apa milih paning? Disubané bena pedek tangkil ring ajeng Ida Begawan Puri. Duh, pang sinawang ajak telu. Napi, napi bebaos ané. Dina ané jani lan pada kingkinang bena. Untuk pajalan bena né. Mungsi ané madan Cétra Kanda Mayu Natan. Nggih, titiang kumangke jaga ngiring, ring selampah kumangke Palungguh Gusti. Yén sampun ngiring pamargan Gusti Patih. Titiang tan ngiring. Titiang sumanggup. Titiang bena lakar nyucur nematan sétra. Nggih. Mapan di tengah sétra, ditu tekan kemeranan. Nggih. Ditu masih tekan pengumuman. Mapan ada tel pawacanan Ida Empu Purwa katekening bena. Pang Ida bena ngruruh panyematan. Kumala sada. Kumala sada. Pinaka jalaran ada kering pamranan jagat Jaya. Ni patut alih bena anggon nyejek nematan jagat. Yén wantah dados nunas titiang, sakadi napi upah niki? Yén kumala sada. Takon ci bedik ci matakon, bungsu gén pajalan bena. Pun yén mrika ten panggih. Yén ten uning gén berbobanipun bicara lah. Mirip ci sangsaya ja kén Rakyana Madu. Awet titiang nunas. Yén mirip Rakyana Madu. Menawa watek kencing setan ketemu pemudi makake. Menawa wani meronta sira Rakyana Madu. Ya, ya, sampun, sampun, Ratu. Titiang, titiang, kata, kata, mirip. Mirip, makin ngemarga. Hei. Oh, ringan. Nggih. Kita lanjut, uli lanjut. Mirip. Lampas ira lemah kana sida jumudya kaneng sétra kana mai. Nggih, titiang jaga sayaga. Jaga yaga. Nggih, niki dalem jaga. Woi. Méngok pengru sampun prapta wanén séda. Sampun rauh niki. Nggih. Sing di duniané. Nak truna nepuk nak jegég waduh. Kénkén orang nyit truna. Yén sing mabating batun matané, truna apa kéto mapilpilan pipiné. Anggap mamitang nugra titiang Ratu Beli Agung. Dados masiosan swabawan beli. Ngerti, ngerti, boleh. Lima, ya. Menawi beli. Hei. Weh, lima, ya, Bret. Nah, apa usul-usul beli? Ya. Ternyata ngeres otak. Jadi ada nak jadian sing tahu. Aduh. Jadi cara Arjuna matapa puang dari Suparbo juga. Beli. Eh, celuk. Hah? Tumbén tiang ketemu ngajak beli, kumat sakit tiang beli. Tumbén mai, Dok. Tumbén mai, tumbén, tumbén. Kumat sakit tiang. Asam urat dadong, Kipré. Dadong. Dadong man gedé bayuné. Perkosa aja. Apa ini kumat? Sakit apa nih, kumat? Beli. Pidan magamel di dalam puri nak né gamel lencang jadi cang barang ini aja. Hei, sotoné di kanggo kuburan nyaya sih gitu. Né persis cerita Sangkuriang. Pidan anggo ci mémé ya di dunia sana. Apa ya? Gitu, Bok. Anggo ci mémé, anggo ci dadong. Jani terpaksa ya anggo ci jodoh. Kang sing milu-milu. Apa aja kadéan timbal. Jangan nepukin padi mau buah. Eh, baru aneh tapi nyata. Ijo kalih bibit kéné ke pulau jumah. Eh, cuma makan lo. Nak seni pula itu. Beli bagus. Aduh, kaprek. Eh, tuan mana lagi, mana lagi, mana? Aduh, nyai. Tuan, jangan lepon aku kéné, Bret. Yang irit saja. Tiang sing tahan menandahang sakit manah. Beli bagus. Napi saja. Tumbén, jangan ada orang bagus. Ini bagus. Eh, jangan curiga aku sih, Patih, gitu. Sing ruang kening cang ya. Ya ngerti cang makening apa sing tuh. Mesti Patih nggak hobi, nggak hobi. Pas sakit gedé, cang ini menekan kontrak aja Gusti Patih. Pokoknya asal lurus makening Gusti Patih lah lurus dah. Cang paling telun ngapal gedé, ngapal siap, siapa lapar. Aduh, sayang. Bro. Nah. Mai jebakin beli. Oh, lawan. Di samping beliné. Hijau yang ada beli, hijau yang ada hijau, hijau. Ya, badan cang penegak nih. Eh, ewer. Né mara lelaki munafik karan. Pura-pura dari Cina belikan ri 1 kilo. Arti. Pura-pura beli menginap padahal cintanya setengah mati di pulau. Cang sing nyang aja yo. Cang lepukin jenengné paling sing jangan ketan rak kemangi pengundangan capek bakok. Saja barang ya kencang cara linggis sakéwala tondén goyang sebelah lo. Kasihan ya lu. Eh, aku jak berangkat ke Dodo. Bangun. Masa tumben ketemu, ya loyo kéné, aduh. Ya takut mau kéné. Adi takut. Pasti néné kena penyakit covid. Yolah jaga jarak aja ya. Apa? Aman, gending. Mikir nepuk. Tumben apa kan Gusti Patih gaul gitu. Tumben jani nepuk nglemo sing gitu. Wis dadi gis-gis musuh Gusti Patih. Ayah. Dua kali kesempatan. Gusti Patih ingu ya corona gitu. Sing habis. Adi sayang. Oh. Mai jebakin beli. Terus. Ini negak. Di samping beliné ada né kelurahan. Beli Genadi. Kelod ja bangkiang tiang. Iya, né cén bangkiang adiné. Asal tepuk. Bisa mati. Bisa. Kelod baong né. Ya, kelod baong. Matagihan matanem nasiné né. Ada bangkiang tuh. Baong kelod. Sebenarnya. Apa? Oh, seken, Bu. Ah, engkén seken, Bu? Adi sing misi. Apa sing misi? Bangkiang boleh. Gayanya sih juga oke, tapi sayang di saya. Engkén barang yang ngilu jak lukang bingung. Itu apa, Ibu? Iya. Nanti aja yang cang kiri sisi. Makin dia. Ada nak bajang rayu nah. Yang penting kéné cangkan sing wani bersaing Gusti Patih, cai. Iya, wong wani pisan yo. Wong ki tepak, wong ki tepak. Iya, wong wani pisan yo. Ale mulih tuh sing ada. Ale ibarat kéné, itu masih sing ada. Wah, taruh ya. Di pos kaplengé pisan yo. Adi jak patih buduh banci. Adi buduh. Dia cang patung mandung buduh. Gusti Patih napa tawang ya teman-teman si Patih asal kéné-kéné. Pokokné cik asal ada model nak, nak, nak. Ya ujuk kan Gusti Patih malu. Belum lah teman-teman akalé lo dok Patih. Ya, kuatir. Pokokné pasti laku né. Hah? Pasti laku keras. Maksudnya? Gusti Patih cang. Terus Gusti Patih. Terus Gusti Patih. Cang bergesah. Aduh beli, ini panas hati. Aduh, aduh, kéngkén ini. Kenapa? Wéh, dikata orang apa, nak? Yén tiang dadi nunas sing ada anak luh, rapat-rapat di tengah. Lah. Yén sujatiné jero, yén dados tiang matakon. Dong Déwa Ratu, titiang boya ja wénten tios, titiang wantah rerencang. Titiang wantah ngayah mareresik iriki ring wewidangan kayangan resik. Ya kéné. Oi, sekarang satu rekan. Wah. Né ada monso ngaku rencang. Sing ada rerencangan buat karo, karo nyai di tengah peteng, karo nyai. Iya. Ya, sing ada rerencang Betara cara tiang tengah peteng ngoyong dini. Apa ngawin tiang ngoyong dini? Apa ngawin ngoyong dini di tengah? Tiang sangkara ngoyong niki ulian tiang kal ngambit niki nih. Sangkaning tiang bakti ring sesuunan. Sing ja mamandang jegég, sing ja mamandang luung. Yén suba bakti ring sesuunan, biar dija ya. Aturang bakti sing cara raga. Nyi seken, nyi seken supati ling linggih. Botarin nyai. Sing beneh nyi ngoyong dini di tengah temui. Ale jani jam 12 peteng. Jam peteng-peteng isih. Mai beno jani ngalih nyujur ané madan. Panyejeg jagat, mriwontening jagat Kalingapura. Aduh, ané alih beno mai. Yén nyi apa mirib alih. Yén jaman cara jani, liu nemu ngaku sakti, liu nemu ngaku diri. Mara bisa masaput poleng, mara bisa makamen putih, sing karuan di tengah bener. Tuh, né jejeh bener. Né orang raga patut berjalan, bener tindakané mai. Yén sing ada ané lakar tunas, sing tangkil ka pura dalem. Éh! Né bonyina yang manusa momo, manusa campak. Iba karada pakéweh. Mara tangkil ka pura dalem yén cara tiang sing. Sing ja nunas nggih, ngatur Adi cang. Hei. Kéwala cutet né beneh, rahasiané patih madu. Sing kadéngo nén cara munyi. Yén sing mula saja ada ciri. Ngiring seken nyiréncang Ida Betara. Seken nyiréncang Ida Betari. Écéng yén mula nyi seken mula réncang Betari. Ai, idup beneh dadi patih. Sing taén ngepuk demen Betara yén cara munyi. Oh, né perlu ngalih bukti. Yén Betara. Eh, Rai. Saya. Bukti jani nah. Yén suba kéto, kan mamunyi aja dalam blok-blok. Yén suba kéto, nah, Betari. Betari lo. Yén mula seken réncang né. Kéné jani. Ngatur, ngatur, Rai. Ya, yén suba kéto. Aduh. Puniki wénten manusa matah. Lincah-lincah mriki ring kayangan dalem. Yén ingkang kakatur titiang lurus. Nah, jani suba. Édéngang, édéngang kesaktiané. Tangkil, tangkil ring Ida Betara. Tawang seken kéngkén boban Betara. Yén kéné beneh bangun madan jaja. Ya, suba kita lawan. Aduh.